warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidur di situ dah. Gak ada kapok-kapoknya, udah digebukin juga masih begitu-begitu juga. Ngampun, kelakuan bapak moyang ya kali ditiru tuh. Nggak bener. Tadi hari belum juga pulang. Belum masak, belum ape. Duh, beli beras di pasar. Udah keroncongan begini. Mama, mama. Cuma satu ku pinta darimu, cuma satu jamban hatimu. Dari mana? Dari mana? Dari mana? Dari mana? Coba gue tanya dari mana lo? Dari. Ah, dari sono. Dari mana? Kan gue suruh ke pasar lo. Iya, emang ke Ya pasar. mana? Mana belanjaannya mana? Ini mau beli rokok. Kok udah beli rokok lo? Heeh. Kan disuruh beli beras, di rumah nggak ada beras, nggak ada belanjaan. Lu nggak makan, lu nggak ada yang makan. Beras, beras. Mamat, rokok urusannya. Lu jangan banyak lu. Hah? Ku pinta. Kurang ajar lu. Ya, kurang ajar. Ah, kurang ajar lu ya. Tenang aja, Mak. Tenang apa? Urusan itu, Mak. Ti, mana? Ti. Ya Allah, Mak. Tadi. Ya Allah. Wah, wah. Iya, Allah. Anak lu gebukin anak sembarangan aja pakai sesapu. Apa pakai apa? Emang anak kurang ajar. Lu tahu nggak? Kalau gebukin anak pakai sesapu, kata orang tua dulu, tak gila. Ya, memang anak udah gila. Udah, Ti. Gila. Wah. Cuma satu. Kenapa lu? Mulai lagi anak ini. Cuma satu. Lu kenapa? Lu bukan suruh ke pasar sama emak lu? Lu bukan suruh ke pasar. Tenang aja, Nek. Soal ke pasar, beres. Pokoknya nenek sama emak nih hari urusin Mamat. Mamat mau kawin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tidur di situ dah. La ilaha illallah, di rumah orang ini. Pak, bilangin dong Pak RT, Pak. Malu-maluin. Jangan ikut, milu. Baiklah, karena saya ini ada juga di atasan saya, Pak. Sementara ini saya habisin dulu. Saya persilakan untuk Bapak RT mengatakan apa dia ya? Saya juga belum tahu, silakan aja pada Pak RT, waktu dan tempat kami persilakan. Ngomong. Ngomong. Budek ngikut. Bukan orang yang deket lagi begitu. Tolong Pak RT kasih tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama saya mengucapkan ribuan banyak terima kasih kepada Bapak ini sebagaimana tuan rumah Pak Sulaiman. Pak Sulaiman. Ahmad. Pak Sulaiman. Hah? Sulaiman. Dengan siapa Sulaiman mana? Ini. Pak Sulaiman dan putrinya, dan saya datang kemari ialah membawa Ibu Nori dan Ibu Eti. Ibu Eti. Sama anaknya si Mamat. Sama itu anaknya bernama Mamat. Jadi yang mana? Yang mana emangnya yang ininya? Yang mana ini? Yang mana maksudnya? Yang mana maksudnya kedatangan saya kemari ialah akan mengadakan sepak bola. Itu yang saya maksud. Itu dia manggut aja. Saya mengucapkan terima kasih juga Bapak, berarti sudah tahu. Bilang dong. Pak RT, bukan Pak RT. Sepak bola? Bukan. Masa nyepak bola bobok kembang? Tapi tujuan itu, maaf Pak, hal ini tentunya saya sambung kembali sebagai pembicaraan apa yang Pak RT tadi katakan itu mungkin. Ini ngapa gitu? Belum ngomong udah tahu geli banget. Ya, Bapak yang tadi saudara Mali sebagaimana Ansi sudah menyambung dari omongan itu, baik sekarang saya sambung lagi yang kedua kalinya. Omongan. Jadi, Hah? Ayo. Gua belum nyambung, dia belum nyambung. Jadi saya datang kemari untuk meminang. Minangkabau maksudnya. Minangkabau manggut. Minangkabau harus mah. Ah, mau melamar anak bapak. Oh, saya nggak punya anak. Saya nggak punya. Saya laki-laki kok. Syukur berarti bapak udah tahu. Lah itu Pak. Sip. Lah ini nak. Udah, ganti deh. Tawan budak duduk di situ. Ini nih, nih. Apa aja lu? Aja, udah. Mana? Mana? Tapi ngomongnya tadi salah itu. Udah sono. Maaf, saya pindah tempat. Jadi maksudnya begini, Pak. Hujan. Saya kirain muka Bapak masih jauh. Obat ada obat. Yang gigi gue beli pecah. Bang sih. Saya bisa kena rabies. Ngomongin dong. Ngomong yang benar, jangan muka orang mau digarot. Saya kirain mukanya kalian masih jauh. Jadi begini, Pak. Begitu Saya- aja, begitu aja. Iya. Mendingan begini. Saya itu begini jatuh 2 kali. Jadi Iya. enak begitu. Ini kagak terus ngomong aja. Apa yang saya sampai kemarin, saya tentunya tahu. Bapak ini adalah orang Jawa. Saya orang Betawi, orang Jakarta. Jadi hari ini maksudnya di samping saya juga silaturahmi, ada tujuan maksud seperti anak Bu Eti. Bukan begitu, Bu? Begitu Iya. pula saya, karena ini semua yang datang ini dari Jakarta. Iya. Saya orang Jawa, jadi kalau salah mengatakannya, Iya. itu minta maaf. Oh, itu soal biasa. Masalahnya kan lu sama gue kan lain-lain. Balik, Pak, balik. Salah, salah. Lu-nya salah. Kalau Jakarta kan lu sama gue. Iya, betul, betul. Nah, iya. Itu Kalau biasa-biasa. Kalau kamu ngatain aku, Jadi ini maksudnya kalau lu, nah lu-nya saya, kamu jadi gue-nya Nah, iya. iya. Nah, jadi lu sama gue gitu loh maksudnya. Dulu. Jadi maksudnya yang salah telunjuknya. Gitu. Gue-nya siapa? Gue-nya lu. Katanya orang dua itu yang satu lu, yang satu gue. Iya. Lalunya siapa? Kalau lu-nya saya, gue-nya kamu. Lu. Iya, lu-nya aku. Gue-nya lu. Lu. Udah beres lu ngomongan lu. Pindah lagi. Ini ngelamar nggak seberapa, gue stres nih ya. Habis kalau lu kan saya, gue-nya kan kamu. Maaf, Pak, karena dia belum merasain ikut penataran. Gimana? Yang betul gimana, Pak? Jadi yang mana maksudnya saya datang kemari ada 2 permintaan, Pak. Antara gue sama lu. Ya. Kesatu, saya meminta anak bapak atau melamar anak bapak. Lain juga. Wah, ini lain lagi nih. Kedua, saya sekarang ini datang kemari meminta air buat minum, Pak. Malu. Jadi tadi tahu dulu. Dari mana nih, kapan nih mau diurusin, Mak? Masih gimana? Ngomong dong yang benar si Mamat ini gimana caranya? Urusin. Jadi yang salah ini tangannya. Tangannya yang salah. Kalau lu harus bagaimana? Ha, begitu nunjuk. Oh, Nah. lu harus begini. Harus begini. Ini tangan siapa? Ya, tangan bapak. Ya, terserah mau lu begini. Kalau lu aja jadi masalah. Ini ngelamar nggak jadi, gue berantem sama dia, Bang. Lah, lu sama gue jadi puyeng, Pak. Sekarang bilangin apa tujuan, Pak? Ini masalah apa? Ini masalahnya apa? Mau ini, mau meminang anak bapak buat anak saya ini si Mamat. Melamar. Aku mau ngelamar, iya. Jadi kamu ngelamar ini? Iya. Iya, Pak. Sudah kamu pikir betul-betul? Saya sudah pikir matang-matang, Pak. Sudah kuat badanmu? Sudah pernah ditutup kalau jengking? Jadi saya kira begini, Pak. Nikahnya Minggu pagi saja. Kemis kita rame-rame hiburan. Nikah sama mbokmu. Jadi bagaimana saya kasih tahu. Iya, Pak. Kamu mau lamar ini? Iya, iya. Sudah tahu ini siapa? Yang jelas saya udah nikah, udah punya suami, udah punya laki. Suami siapa sih? Ayo, tolong dijelaskan yang mana suaminya. Jangan. Kamu jangan meluk-meluk ya.